Seekor anjing sedang melihat acara MasterChef di TV. Nyadain dia termotivasi untuk jadi chef, anjing itu pun membeli buku resep makanan dan mulai membacanya. Namun anjing itu kebingungan, anjing itu mempraktekkan cara untuk membuat kue, namun semuanya gagal. Tapi anjing tidak putus asa, dia melihat tutorial di laptopnya dan terus belajar agar bisa menjadi chef yang diimpikannya. Karena terlalu lama berlatih, akhirnya anjing itu kelelahan. Klik like dan subscribe agar anjing itu kembali sehat dan menjadi chef andalan.